Beyyenechi Waatati seeda dirrara Sidaamu sharro giddo jawa qeecha godo'litino miyaa jawaata sharramaanchooti. Sidaamu qoqqowo ikkate assi sharro giddono jawa qeecha fultino amaati yaa dandiinanni. Hakkiino saeenna umi yannara paarlaamu miilano ikkite Sidaamu xa'mo kayisatenni Sidaamu miicama, Sidaamu kadama, Sidaamu umisi umosi gashsha hasiissanno yitatenni jawa qeecha godo'litino amaati. Techo ise mine leelline hasaawaati assineemmo ise ledo. Umo assine kayinni Beyyenechi Waatati ayeeti? Umose hiittoo xawissaa? Hiikko ilantutaata kultanke. Ani Beyyenech Waatit mittichu loosire galewo anninna ama mininni ilame lophoommate. Ilamoommahuno albi yannara Hawaasi Gaangaawaati yinanni wayicho Tuulate qachi giddooti ilamoommahu. Ilameno lophumma lophono ikkituha ikkiro mitticho ayiddisera soqqantanni lophitewo beetto geeshsha ayiddi'yara soqqamanni saada allaallayrono allaalanni loonsayro baatto nafi loonsayro loosanni saoomma. Mitte loosidhe galtawo anninna ama mininnilla fuloommate. Rosono ikkiro mitte kifilenni hanafe kaeentinni sase saumma gedensaanni Tuula roommahuna kowiicho Qidduus Phaawuloosi yinanni rosi mine rosoho nafinni diri'ya hatte yannara gotti yiinoti rosu addi raano afumma ikki rosate laalaante afi're kaeentinni anni'ya rosiisaera umo dihasi'rinoena anna'ya rosa hasiisae yeeti roso jammaroommahuna jammare seeda doogo ha'reeti rosano jammaroommahu sasete geeshsha. Hakkuyi gedenaanniiti Tuulate widira ha'noommana kawa qollu wido hee'neemmoti baatto noona hakkiicho hodhaasincho ikkanni hodhanni ado buuro ka'a kawa qola noomma wayichinni rosa hasiisae yee kaeentinni anna'ya rosiisie yee kae yoorumma gedensaanni anni'ya balaxxe bayira'ya eona hattenne ani isera hoodete soqqamaancho ikkammaraati rosa hasiisae yeemma. Mitu mannino cooranno wote rodookki ate rodoo rosu minira eessineenna rosseotera gaangote hoodete dodatta yaannoe mittichu annina hatti halaale halaale isi likkete ati di hoodete dodammaraati rodoo'yara yitaati hattoo laalaante kalaqantue. Roso eummati kayinni roso'ya rosumma rose kaeno hatte yannara hige Sidaancho beetto rosse gumaho daggaa yee lowo mannino diagarino yannaati hattina. Gudoommahu nafinni tonaa honsu lamalayina honsehooti gudoommahu roso'yana. Hatte yannara rosino manni ronse ka'neentinni do guma abbitaa meyaa beetto yee hedaahuno dinona. Kayinnina ani rosumma gudumma gudummata looso afi'rate rai'ya lowo geeshsha ruukkado ikki. Su'munni tungayenke Beyyenechi Amaaru su'maatina Waatissi ayeti yinayenke anni ahaahi'ya qaalluutina qaallu maati yaate yinaye lowo loosira wudiddirete ummaro su'mi'ya diino fulawo. Kayinni di wolqa hoogeennaatina diino egenno ajjeennaeetina hatte yannara noo kadonni lowo geeshsha addi addira iillanna saummana sae kae roso'ya gude 10 diro mulu mineeti ofolloommahu. Hakkeeshshano hexxo dimuroomma. Maganu hedeo bayichi noo daafira hakkeeshsha hexxo dimudhoomma. Ise mayiralla xa kuyi gedenaanni looso amadde hiikka iillitaraatilla yinannae tona honse settayina sasete Ihaadigi eihu gedensaanni onteho rosiisaanote qajeelsha adhammara hakkiichiraati eoommahu. Hakko qajeele kae Wondo Gennetete yinanni bayicho 2 diro ooso rosiisoomma. Hatte yannara umi Sidaamu qaalino umo hanafamino yannaatina lowo ooso 2 diro rosiisaancho ikke Sidaamu afiinnino rosiisanniiti saoommahu. Hakkuyi gedensaanniiti tenne hatte yannarano addi addirino iillaa hee'reennaenni cince Cince looso e'nanni wote addi addirino daanno, meyaata ikkate daannorino, hatteera kayinni xirchaa'mine xirchaa'meeti saoommahu ane hatte yannara. Ise kowiicho albaan coodhaa wote jawaatatena yee kae mitu mishaae yee misha'ya hatteeno hoo'le saoommana. Hakkuyi gedenaanni Hawaasi Gaangaawi woradaho yinannihu hatte yannara lamalayina lame qebele aleeti. Hatteera addi addi yannara dooramanni woradu amaale mini miilano ikkanni hattoo ikkanni loosu bayicho ewaa hee'renninni lame diro calla rosiisoomma ikkiina hakkuyi gedensaanni ise dandiitate yine geeshsha yine doorreennae woradaho sira asfetsaamete yinannihu hatte yannara ki'ne ilamano hoogginara dandiitinannina sira asfetsaamete yinannina hakkiichono maaberaawi zarfinanni zarfera loosumma, hakki woradahono waanna borreessaancho ikkeno loosoomma. Hakkiichi kaeeti paarlaama nafi haroommahu. Hatte yannara lowo meentu yaw rosoho dayino meenti bati'ra yine dendanni yannaati. Ati kayinni xiibbe rosokki rosse jawa fonqolono sa'e tenneraati illoottahuna hatte yannara paarlaamu geeshsha illootta daga riqibbe paarlaamu geeshsha marte jawa sharro assootta gedeeti ninkeno mashalaqqe noonkehuna paarlaama itta harinshoro tenne Sidaamu sharro qitiissate widoonni assittarichono kulattae. Paarlaama hara'yara harammara umo dihasoommana hari yine woteno lowota didoodhoomma. Kayinnina mittichu hatte yannara gobba gashshe noohu koye wodiidi killile gashshe noohu Abaate Ato Abaate Kishohona isi hari yite zoonete yinieta dihareemma yuumma, aneti umi'ya rayi nooena dihareemma yuummata isi geeshshaati haroommahu. Isi geeshsha marummata zoonenke giddo hatte yannara layinki gashshaancho ikke noohu Saamueeli Shebbihona. Saamueeli Shebbihu togo yeenna kune togo togo yeenna isi ledo barra mulu diadheemma tenne halaafinete yee giwoommati isiwa marummata ani isi woyse woyyeessa ikka gatisa ikka yeeti maroommahuna marummata mayino lawehe agari agari Beyyenechi ati ko olu meeda yinirono ha'ratta yineeti hendeemmohu ninke tini isenni lophote bayichootilla heewisamattarono qeelatta daafiraati wole meyaata shiqi ate xa mannu afinohe woradaho gashshiteeti saoottahu nooheta egennokkino nooheta egennokkino mannu afinohe dagano maraxxaahe konne daafira ate ninke ko aliraati hendoommohehu lowo geeshsha ninke qoteeti ate la'ne massineemmo abbino ati daatta gede hendoommohu yiita ahaa isi ane hakkeeshsha hendoeta qole aneetinni qolenni aneneenni heeshshi assummati yee baqqa hassaabe'ya kayisoomma yeeti daammahu hakkiichonni higeeti kayisoomma hassaabe'yana maayye hareemma yee sumuu yee dawumma daamma gedensaanniiti hatte yannara hige addi addi wole woleno yekkeerantaarino no hakkuri ledo heewisame daganke wokkale saoommahu sae haroomma hakkiichono ha'noommo bayichono hige lowo 18 labballinna mitticho aneeti haroommatina hakkuyi giddono addi addirino iillanna sharrammanni sharramate albaanni wolentenni manninke goofitera alba hige fuleeti sharramoommahu manninke reya dihasiisaaye manninke hatte yannara ninke tenne daga wokkalleeti ha'ne hee'noommohuna yine hatte yannara afe woyini songaafichaho yinayihu Daawiti Yohaannisihu yinayihu noona ha'ne marre xa'mine manna gaammeennanke dange manninke ikkito hiitto ikkere manninke mayira rey tennera ise woleteemmeha ikkoommero suutu assine qola didandiinanni massaarunni mayira assini yeeti hattee yannaraati ille fushshe kaentinni gaaramoommahu assinohu digaraho yee ninke ammeraare Sidaami Sidaama riqibbe noori ledooti lagedi wolihu ledona hakkoyi manni ledooti yekkeeramoommahuna Hatteera loworino iillanna isaoomma kayinni halaalu halaalehona hakka wote cooreemma woteno ani diwaajjaa cooreemma. Mayiraati higge mengiste mayitawo mittichu paarlaamaho tewokkaye woyinim riqiwino manchi umita buqqeesira layinkita doortiyosi dagara sayikkita higge mengiste hatteera yaa hakkuyira yaa ani duumba higeno dilaeemma hakkoye hatte hakko hatte doogonni tareemma bakka hatto yee coora'yanni mittu manchi coorasinni assinayisiri dino yinayiti higgete mangiste higge mengistete aana ofolteyo daafira anera lawinoere cooreemma ati digarahono yuummaro hasiroomma mancho aleenohano ati digaraho yaanniiti yekkeeramaa saoommahu hattee yannara indaam woyte woyte waajjinaye kayi anera nooeri dino wolere anga adhe hareemmarino dino meyaa beettooti qodho koye mannu qodhaatano diqodheemmate hasiisirono unayana kayi iseno dihasireemmana mayeemma lawino'ne labbaahu borsa'ya borsa'ya fonqoliyoe maa'ikelawe komitete no hatte yannara ani miilahona mannu goofitira dange gimgema e'neenna doo labbaa beetti meyaa beetto borsa fonqolaani difonqola hakkeeshshi geeshshaati yoommahu mayiraati tini digaraho yoomma daafiraati lekkaahuna hakkuyira manninke umonke uminke gashshate assinayi mixora assinayiti hatte yannara laaleantera laalaattaari ledo laalaataalla saoomma addita ikkoomma yaa nafi hoogumma ikkiro laalaate xissiisire manninke mayiraati ikkaahu seejjitine mayira qola gibbini mannanke yinayetenni hakkuyinniiti kaajje hatte yannara noohu gobbate xaqilay ministerichino daye kawiichira daanno woteno wolu ledo doorame ee mannu assaare asse mannu kayisaari ledo mitteenni haraasa oomma. Me''e doorsha beeqqitte hattee yannara Sidaama riqibbe taatanna ate kaajjilli ate waajja hooga halaale amada xa qeelleteeti abbiteyo Sidaamano ate sharramootta gumaati xa la'noommohuna atewiinni rosa hasiissahu meentu rosa hasiissaansarichi maati? Ate kaajjilliwa afi'ra noonsarichi maati? Amaddeyo halaalira halaaleho heedhaa gedeno meentoho kaajjite loosse umonsano woyyeessitawo gedeno hakkiino saeno polotiku beeqqonsa miinju beeqqonsano dagoomitte beeqqonsano kaajjitaa gede atewii amalattari maati? Danchahona ani dooramoommahu tonaa honse honsayina layinki doorshi yannaati honsayina lamaluuti umo higoomma onte diro hakko keeshshena xa ani lowo roduuwi'yarano meyaati meyaati dandiitawa yinayita wona yuumma hentenni gede gobbate gashshichi hatte yannara debuubi noohu ate ninke lowowa hendoommona yiita aneneenni lae haroomma mannu xa poletika poletiku sayinsetella na poletika giirate isiwa xonqaa yaanno wote ani diadheemmo mayiraati giweemmahu wo'munku iilla noosi bayicho ee meyaa labbaahu tini sharro hoggoommero Sidaamu konne deerra iillaani lowo manni ninke kawaano waaga kaffali waaga kaffalinohu sharro meyaa labbaahu bakka meyaati dandiitaata ani hatte yannara rosunnino lowo geeshsha shiimate rosi'ya rainafi umo mare amiraare ikkeemma wote sertifikeetete paarlaama roomano sertifikeetete heereetinni hakkiicho heereella tamaaranni daammo kunni daafira dandiinayi meyaati dandiitaa meyaati qolte dandoose ikonoome umosinni ise marra'a dandiiturooti gobba tinino taalo lophitawo meyaa beetto umose xaa yannara injo lowoti no mitu manni yannanni ani wona keeshshoomma dirono kuloomma'ne roso gude 9 diro hexxo murummakki agadhoommo hexxo murummakki agadhe Qole umita ikkoomma yaate. Xaate paarlaama umite ani ane duumbaa kayi lowo mannaati dayinohu dassu yaanna hagiirsiisaa lowo geeshsha. Mayira lawe'ne hatte yannara tonaa honsu tonaa settu labballu no tonaa honsiti mitticho calla anne. Debuubi umisinni hatte yannara lee manni callu hee'noommo. Dino meyaati lee callate. Lee lee meyaate callate. Sidaamiilla noomma Kambaatu dino Kabarayi widi Geediote yineenna onte lee calla hee'noommo. Hee'noommori kayinni hatte yannarano assa hasiisaankere labbaahu ledo taalooti. Taalooti ani xaano aye bayichono waajjinikkinni halaale amandiro ani xa baqqa halaaleho. Halaale amandiro aye woteno qeellayi. Looso wole mangiste aano xa ani hakkii kaeno meentu biirora addi addi bayicho lowo bayichooti loosoommahuna. Hakkichinni higummati Hawaasi gaangaawira meentu biirora murritte ikke loosoomma. Woradda addi addiwa beehantu wote Wondo Gennetete hare loosoomma. Meentu biirora halaafe ikke la loosaa noomma geeshsha. Galagale Mennaaru kifile ketemira 9 diro loosoomma. Misiraaqi hatto loosoomma. Xa tonaa mituu jammareetilla amiraarete looso aguroommahu ikkiina hakkeeshsha meentohono maleemati labbaahuno saatete daye iillaa wote ninkeno hatto saatenke agadhine di sammine uunayiri dino sammine uunayiri dino ledo qoteho ha'ne loosa hendoyericho labbaahu loosaare taalo loonse soorro abba dandiinanni. Meyaatino injo xaa yannara wo'mitinote dancha injonni no. Shiima geeshsha timirte gudihu agure mitu rosaanohu rososino agure mitu tidaarete widira higaa mitu hexxo mura hexxo mura dihasiisa. Hexxo mura hoongiro iilla hasiisa. Iilleemma yinoyi bayicho iillinayi. Iilliniro kayinni aye kaa'linayi lawi amanke annanke kaa'linayi. Ani lowo yannara lamalayina lame qebele paarlaama harate duucha albaanni hare loosoomma bayicho manninkera loosoommati fitihe uyinayi bayicho fitihe oommati lowo geeshsha hagiirsiisae wodani'ya giddo tashshitaae halaale amade bushinoha taashshe taashshitaankete yaannoe. Taashshitaantenna beeyyu dagguro taashshitaanke yaa malga xa malga woradda ikkiro taashshitaate ise yee kae uqinna lowoha aannonke lowo ora aanno mannu loonsiro halaalu loonsiro hatto ikkaati loosanni daammo. Daga kassi assoomma teedda xabayyu mama loosa? Loosumma geeshsha kowi buqqee'yara huluullayere diassoomma. Hige la'inayina meentu biirooti yinayiti lowo geya qarramino meenti daanno. Mine galtensanni ledo kibbame kae daannoreetina dayihu gedensaanni hakkonne meento dhuki'ya faqqadi likkenni woyyeesse hariseemma seejje addi fitihe nafinni uyinanni araarsinayi loosootina meentunna galtenna galtaanna araarsinayi wote yanna'ya ee itumma ikkinni hose araarse mininsara qolate loosooti. Lowo yannara looseemmati hige ninkehu araara waannu coyina araarse galtaannase woshshe dayihu gedensaanni baxillunni hasaawise lowo manni doogote afieha ikkiro ane ane hawittani yaanno diafeemma hige lowo manna kaa'laamanni diafaa lowotana hakko manni sao afaaena afittaro amankeeti ati aneti galte'ya ledo togo ikkeenna diaraarsootta yee doogoteno xa'maae huno hige manna ikkoomma daafira wo'mu wo'ma kassi assa injo hooggeenano ikkiro mito kiise'yannino fushshe ee hudidheoti dagguro qaaqqu xu'midheoti dagguro xurte ba'inoti dagguro saamuna hidhitaareno kiise'ya nafi kayise eeti. Hatte yannara hige rainke ikonoomenke gaammayinketi meentu biirora lowore nafi ikka hoogiha ikkiro assa hasiisaare huucce mannu alba huucce debtere mannu alba mare huucce afidhe afiraamootu wayichinni togo qaaqquullu no qarrantiori no roso murtaari noona kaa'le yeenna lowo manni Kaa'laa hattenne yannara xaa yanna debitereno dikkiteyo hatte yannati ise shiimu woxii hirrayitena hatteenni afi'nokkihu noohura hakkoye asse saoommana hige manna ikkoomma daafira wo'mu wo'ma taalshe kune ani taalote yine didandeemma manna ikka'ya xe'eoti heedha hakko manni techono daae bushshu yiieti anera lowo geeshsha lubbo'yara kasseenyaho yitaati no. Xa kayinni noomma wayicho xa'moottoena xaa yannara keerunna ga'labbote borro minira biddishshira Hawaasi katamira kootee qoosso aanaati looseemmahu. Loosi'ya koye lawa. Hanni tenne loosatta yanna giddo xa tenne loositta yanna giddo maatete irkokki, oosokki irko, ooso mageya iillishiritta yitaatanna hanni maatekki daafira haranchore kayisi. Maate'ya boodehollana Maganu kayinni lowo manna lossoomma. Aneti qaaqqo'ya xaa yannara yuniversitete tayixe maassi'rantaati mitte meyaa qaaqqo nooe. Yawu galtaanni'ya wongeella galaggalaaho. Lossoommahu kayinni beetesebete ooso Addis Ababu geeshshano losse base iillishoommari rodoo'ya ooso fiixu ooso lossanni base base iillishanna galte amadde ooso ilte noori no. Xa kayinni meentu kiiroteno taaleeti paarlaamaho beeqqayi noohu. Bire ati mittete beeqqoottahu. Xa kayinni ontawo persente ale meento ontawo persente taalo labbaahu ledo beeqqayi noona tenne widoonni mayi macciishshame? Xa noo soorronni mayi macciishshame? Yitaatanna Sidaamu qoqqowi xa qoqqowo ikke umosi umisi gashshayi noona tennenni mayi macciishshame yitaata kayisse sokka assiteenna gundeemmo. Tennenni lubbote hee'ra la''a'ya anera lowore ikkinoe. Lubbote hakkuyi ledo sharrammori gamu ha'rinowe Maganu albira ha'rino lowo manni ha'rino. Lowo manni waaga kaffalinohu lowo manni ha'rino. Ane ledo tewokkayochi ha'rino manni ha'rino. Ani afa'ya afa'ya galatoommo. Afa'ya galate Magano galatoomma. Waannu galantayihu Magano diro eennae tenne lae aja aju wedelli meyaa labbaahu geeshsha time time xiiwe yaate affinoe mittoricho xiimbe karrayiri dino xiiweeti kare karreeti adhinoehu xiimbe lai rayinni wolqatenni mayira daggino tini rosunni nabbawino manni nabbabbino wedelli nabbabbinoti meyaa labbaahu kuri mitu affinoe wona mitturi dayiha ikkiro mite gede shashshaggaana shashshu ikkinni albaanni xiiwante fulleennaati kuni dayinohu. Dihattooti? Kuni dayinohu togo ikkeeti ikkiina di calla didayino. Xa noohu kayinni nooti meentu wona yuummante gede ani mittete xa kayinni lewu lamalu meenti daganke riqiwe ha'rinohu no. Ditaaga ane gedeno rosono shiimunni ikki xa ministeroota ikkino ninke bayichi ha'no tini anera lowo geeshsha lowo geeshsha kassi assaae coyeti kassi baqa lubbo'ya hagiidhitaae coyeti xaano duumbaanni nooti meyaahu seekke tamaara hasiisa tamaartaa beetto tamaarrirooti roore xiiwate coye mannu massaaru calluuti ku'ii diiwe urde callate olamaano addi addiri olamaano tamaarro daafira olamaano rosoho lowo bayicho uyiro Sidaamu seenni ronsiro iillinayi ikkiwi dino ani hattee tunsiteyo yannara anenee kade amade geeshshi diro iilloommana xa kayinni coyi wo'mu injitino ooso meyaahu labbaahu danchu gari rose poletikano wona ini gede giira ikkikkinni sayinsetena shiqqi yee xooqikkinni gashshinayi bayicho taalo gashshara ikonoome marra'nayi bayicho yawu jiro marra'a dandaa hasiisanno. Meyaa beetto jiro marra'a hoogguha ikkiro duumba higge ba'anno. Aye woteno mittu callu looseno duushshe afaani diafawo. Lamunku taalo qote qote ha'niro gobba duushshinara dandiinayina Kunni garinni wedellinke meyaa labbaahu danchu garinni rosanni xiiwami ikkinni gobbanke roore lattaa gede loosa hasiisannonsa yitaati. Beyenechi tenne loosu yanna giddo magarinni afittose? Beyenechi hiittoonni xawisa dandaatto ati taata kulattoenni? Beyenechi waati afoommo ani 1972 kaadirete rosi mine taate Addis Ababaati afoommohu. Ani addi addi woradi fulte hadheyo kaadirete salxaanye giddo mitte meyaati iseeti 12 hee'noommo giddo. Hatte yannaraati ani ise yaw noose aqimenna noose kaajjille commitmentese afoommohu. Hatte yannara noose commitmente kaiwoni 19 hee'noommo giddo daffaarate nayti labballu ale debuubi kaadire giddo worbimmate alba qolte Sidaamu iima noo miicamme tenne harinsho hatte yannara dayino Ihaadegi yaw soorro haare dayino gede assineeti yaw adhinoommo majammaru yanna ikkeyo daafirana hatteera daffarte danchu gari 12 labbaahu giddo ise mitticho danchu gari silxanaho noose kaajjilu fulte noo labballi mittore ajiyokki garinni silxana hakkoye guxxite daggiyo. Daggu gedensaanni yaw addi addiwa yaw hakkiicho noose noose raaqimenna noose commitmente hakko egenname ka'noommona hakkuyi gedensoo daggeenna yaw addi addi woradaati ha'noommona yaw anino ane worada Alatta Wondooti ani lamoommona Alatti Wondira ha'ne ammarareeti assinoyenkehu iseno dagge wona kulto ise heeshsho dhagge kultunte gede Hawaasi zuuri ammarare ikkiteeti keeshshitinohuna. Hakkuyi gedensoo Beyenechinni wole yanna gedensoo xaandoommo paarlaamaoti. Anno paarlaamu mitto Sidaamu daga riqibbe hadhu giddo mittoona paarlaamaoti waannu xa ise seekke dagate hajara mootimmate mageeshshi ga hururantaro lowo mitiimmano iillanna sa'ino iseno kultukki gattiwore heera dandawo. Mitte wona kultayi sa'ute giddo Sidaamaho gawajjo iillitu yannara Sidaamu daga reyiteenna riqimbe lame manna sonkoommo giddo ise callicho marte ammararete ledo giwantaaga iillite hatte yannara maayikelawi komiteeti doorante noona maayikelawi komiteeti darga shorrino ise. Di maayikelawi komite calla shorrinoena abaalimmate shorrinoenna ninkewaati daggiyo wona ise kultukki gattiyoro dafoommo. Shorrite daggeenna Beyenechi abaalimmate hunnayihu miilla hunturooti dunneemmo yine ninke hakkono 18 miilla gamba yine dihunnayi. Miiloo mitte hu'nitinoero maayikelawi huntehu koyesi irmijja adhitinosi. Hakkuyi gedensoo daggu gedensoonni miiloo mitte amandeeti sa'noommohu hakkuyira dagge mannu reya dasiissawo. Mannu reya higge mengisteno difajjitawo. Gobbate dagate mannu reyannohu gobbate pirezidaantichi farramiro callaati. Reyo sorote taata miillate ledo albisa ikkite lowo sharrooti assiteyohu. Hattee kaennano adhinoyise irmijji dihakko calla ganeyo immunite kayinsa geeshshano ha'noyena kayi dagate ripirezentaa woyim tewokka ikkiteyo daafira immunite kayinsikki sa'iyo. Hattino hakko heedheenna albaanni wona mitte kula ise wona umo kulasiissaatena mootimma Sidaamunnita angayiti adhino debuubira Abaateeti gashshe noohu. Abaate mootimmarano umita ikkite sharranteyoti iseeti. Adhama dasiissawo Sidaamu jawa dagaati. Mootimma nafu Abaate hoolliro wole Sidaamu mootoonsa hasiissa yitaata mitte aqwaame amaddu miilla giddo mitte iseeti. Hakko noo paarlaami hatte yannara layinki zuureeti ha'noona lowo fitigiyaati noohu. Hakkuyi giddo ise qeechi lowo. Meyaatano ikkite dimeyaate assineeti la'noommo. Noose commitmente noose taalleenyira sharrose lowote yaammurase. Xaano mitte biddishshiraati loonseemmo Beyenechi ledo. Albaa Beyenechi afoommohu 1958 maarote diri hanafe ise hakkuyi albaannino lowo geeshsha ammaraare ikkite keeshshiteyo massaggaye keeshshiteyo daga massaggaye keeshshiteyona ani kayi hatte yannara dawoma ammaraarimmate widira dawoma ani Arbegooninni woxaatete borro mini sooreette ikkoomma ise meentu borro mini sooreette ikkiteyona koye silxanaho xaandoommo hatte saate jammare ledo keeshshinoommo yaate. Beyenechi lowo geeshsha jawaatate. Coyidhaare badhera diqodhitawo halaale coodha. Halaale coodha sharrantaa ayere poletikaho kunite waajjitaari dino. Gashshaano ayi amado haja ayi amado ise kayinni miicamiyo yite heddaahu widoo hige uurritaate. Jawaatate bara. Meyaate maricho yinayiri dino isewa. Meentu baalu kayinni jawaataa gede hasidhanno. Hasidhanno lowo geya coyidhanno. Ani qaageemmahu tonaa honse honsayina sette maarote dirira silxanu mitinohura dange xaandeenna qawallate deerrinni bashsho meentu hajo yineenna dino meentu amaraare ikke dinona meentu mitte mittente qawalera labballu ledo mitte mitte kaabine meyaata ikka hasiissaa yinayiti ka'awo ajandu. Ka'aa wote mannu labballu makayiseyo sine migbaarete qarri heeraansa daafira fuloonke meentu mininni yinayiti ka'a mini giddo. Hakkuyi gedensoonni killilete deerri xaandoommona hatte madirakera Beyyenechi mayyaate sine migibaaretenni bushiro labballu dibushana meyaatilla bushshanno mayyaate gashshooteho meyaati daggoonke yaa itaane halashshite kayisse kayisseenna hatte madirakera ise coodhiyo coyinni ammanameyo daafira mitte mittente qawalera shoolki kaabinitte meyaati worantaa gede wossanni sa'no yaate hatte madirakera. Xaa geeshsha qawalete mitte meentu hajo no yaate. Mitte mitte meentu hajo mitte mittente qawalera yaate. Loosonsa loosanni meentu addaraajja'ayi no. Ise yitunte gede hala'lado looso loosi hakko meenti dayi wote. Alba kayinni labballu callaho kaabine. Hatte yannara hakkuyi kawa meyaati taaltaa gede meyaati rossaa gede እና meentu taalloonyi labballu ledo meentu taalaa gedenna meentu ajinshe co'neta horo dasidha. Hatte yannara hala'lado hala'lado sharro assiteyo. Miicamiyo ise meentu calla ikkikkinni ayeno miicamiyo godda'amiyo yite heddaahura kayisseeti coodhawo. Badhera diqolta techo geeshsha techo geeshsha aye madirakera shinqeenna aye hedo daggu hakkiro ikkaha ikka Sidaamu xaphi xaphishsha la'neemmote Sidaamaho hala'ladu sharranteyo ise. Sidaamu killile afi'raa gede umisi gashshoote afi'raa gede addi addi bayicho ደግሞ yoo yaate qarri heeraa wote hatte akkawaawera Beyyenechi ledo Sidaamu shongo Sidaamu zoone ikke heereenna shongote ledo xaandoommo shongote miila ikkiteenna iseno anino shongote miila ikkite ledo hee'noommona shongote hakko woradira kuni qarri no hakko woradira kuni qarri no hakko woradira tini yoo gattino yite dagate giddo kayisse dawaro hatti daga afidhaa gede assitaa yaate. Limaatete qarri heeraa wote latishshu qarri doogote qarri heeraa wote baatto fitee uunayiti manno mannu ku'lannore manno Sidaamaho afoo ikkite afoonsa ikkite macciishshitiyore baala tidhamaa gede qarru tidhamaa gede hala'lado sharro. Xaa umosi heedhaa madirakera xaphishsha Sidaamaho kuni qarri tidhama hasiissaasi yitanni hedo uyitaahuna lowo geya ninkera lawishsha ikkitaankete lawishshankeeti. Ise la'ayi xa ise afeewokkihu dino labbaahu meyaahu. Mayira heedhu bare baalate coyidhaa daafira heedhu bare daafira coodhaarino guma afi'reehore ikkaa daafira mannu baalu egenniyo isena ise jawaatate lowo geeshsha. Meentu isewiinni mayi rosicho afi'ranno? Konne kaajjillese afi'riro poletiku noonsa beeqqo meentuno kaajjishaa gede miinjunnino kaajjado ikkaa gede dagoomittete hajonnino kaajjado meento kalaqate isewi maa adha meentu? Meentu isewiinni lowore tamaara. Isewi rosicho adhaari heeri hakkiro mite meyaata ikka maano hooltaakkita afaawo yaate. Gashshaancho ikka dandiinayita ronse deerra iillinayita shiimu deerri ka'ne jawa digirete geya iilliteyohu sartifikeetete ka'eeti. Kuni maati rosicho ise hakkii sa'uta seeda yanna gashshootu iima keeshshiteyo. Gashshootu iima keeshshitu yannara daga ammantaasi. Dagate ammana ammanamme halaalu iima uurra halaalu badhe ikkeenna seeda yanna keeshshinayita. Noon ise iimi rosaa meyaati yaate. Hakkuyi daafira meyaati gashshooteho daa dandiitaata poletikaho beeqqaancho ikka dandiitaata ise iimi hala'lado. Mayira mitte ikkite suffe xa 50% iillina geya iillishsheyo yaate. Hakkuyi daafira meentu xa dandaanno dandiineemmo hada yaannota ise iimi adhaa yaate. Ammaraarete tasattafewokki yannara shiqqe ammaraare exercise assaahu meentu fulaakki yannara shiqqe Lowo lawishsha ikkite sa'ino. Xa kayi meentu isi xaa yannara tenne betele soorrote yannara meentoho uyino elto rahe horoonsira hasiissanno. Isewiinni ise jawaantete hakko qarri giddonni nafu meento riqibbe paarlaamu geya hara jawaatimmaseeti. Layinkimeeshsho ammaraare ikka jawaatimmateesi. Silezih meentuno isewii kae taalleenyahono sharrama hasiissansa. Layinkimeeshsho halaalehono sharrama hasiissanno, wolaphoteno sharrama hasiissanno yitaati nooena isewii lowo role model naati. Lowo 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 lawishsha ikkaarichi no. Dafantino. Addanka dafantino. Afama hasiissanno beettooti. Loosa hasiissanno halaaleho uurrite dagate hajara sharramate, meentu hajara sharramate wolqano no, egenno no. Isewii kayi baalunkula sharramayi keeshsha yaa dikkino, mitu aguraa yannano noona. Kayi qaxxaltawo ilama ise gedee jawaata ikke meentu fula hasiissanno yitaataati anera hedo nooehu.